2000-imut killiliussamik nunatsinni aalajangiussisoqarnissaanut isuma politikkikkut taperserneqarpoq. Nunatsinni pissakittut amerlasoorujorujussuupput iliuuseqarfigissagutsigalu killiliisariaqarpugut. Nunatsinni timmisartoqarfiliortitsinissamut tunngatillugu aningaaseriviup Grønlandsbankeni pisortaata naliliinera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmillu aallarniuteqassaagut. Nunatta oqaluttuarisaanerani nutaajunerusumi pingaaruteqarluinnartumik Inatsisartut upernaaru ataatsimiilerunik aalajangiiffissaqarput. Tassa aningaasat 2 milliarder koruunit missaanniittut mittarfinnut pingasunut aningaasaliissutaasussat nunatta karsianiit qularnaveeqquserneqassanersut aalajangiiffigineqartussaammat. Aningaasanut inatsisip suliarineqarneranut atatillugu Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaata akuerisaanik Naalakkersuisut pisinnaatinneqarput Kalaallit Airports A/S nammineerlutik avataani 2 milliarder koruunit tungaanut amerlassusilinnik taarsigassarsisinnaanngippata nunatta karsiani 2 milliarder koruunit tungaanut taarsigassarsinissaat. Taakkulu Kalaallit Airports A/S-imut taarsigassarsianngortinneqassallutik. Nuummi aamma Ilulissani mittarfiit nunanit tamalaanit miffigineqarsinnaasut kiisalu Qaqortumi nunap immikkoortuani mittarfiup sananeqarnissaanut aningaasalersorneqarnissaanullu killiliussatut piumasaqaatit pillugit Inatsisartut inatsisaat Inatsisartut upernaaru ataatsimiinneranni aalajangiiffigineqassaaq. Mittarfiliortitsinermi inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut sunniutaasussanik misissueqqissaarnerit Inatsisartut siunnersuummut ilaatinneqassapput. Tassa oqaraluarpunga Inatsisartut kisianni inatsisissatut siunnersuummut ilaatinneqartussaapput. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit Danmarkillu aningaaserivissuata Nationalbankenip Naalakkersuisut mittarfiliortitsinissaannut atatillugu sulinerat avoqqaarinikuugaluarpaat. Grønlandsbankenilli pisortaaneranit Naalakkersuisut maanna nersualaarneqarput sulilluarneqarneqarlutik. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat Qaqortumilu mittarfik nutaarsuaq piffissaliussaq malinneqassappat tamarmik 2022 ukiaanerani miffigineqarsinnaalereersimassapput. Grønlandsbankenip ukiumoortumik nalunaarusiamini nutaanik mittarfiliortiternissamut aningaasalersuineq nalitsinni politikkikkut aalajangiinerit annerit pingaarnerillu ilaatut taavaa. Aningaaseriviullu pisortaanera naapertorlugu inaarutaasumik aalajangiisoqarnissaata tungaanut sulineq Naalakkersuisut pitsaasumik eqqortumillu ingerlakkaat, aningaaserivik naliliivoq. Der er en meget kompetent ledelse sat ind i Kalaallit Airports, som nu er Kalaallit Airports piginnaasalinnit pisortalersorneqarsimasutut isikkoqarpoq. Taakkulu suliassat pisariaqartut maanna ingerlatileruttorpaat. Inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut sunniutaasussanik misissueqqissaarineq ingerlanneqarpoq. Suliniutit pilersaarusiorneqarnerat qanoq akeqavissanersoq misissorneqarpoq. Aamma aningaasalersuinissamut periarfissat misissorneqarput. Isumaqarpugullu suliap ingerlanneqarnera pitsaalluinnartutut isikkoqartoq. Investeringsmæssige muligheder. Så vi synes egentlig, processen ser ganske fornuftig ud. Taamatullu oqarnera suliniutip ilaatigut aningaasaqarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnit ernumasoqarneranut akerliuvoq. Siunnersuisoqatigiimmi inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut sunniutaasussanik misissueqqissaarnernik mittarfiit nutaat iluaqutissartaanik takutitsisinnaasunik ujartuisimapput. Suliniutini allannguisoqarnissaa pisariaqalersinnaavoq 3,6 milliard koruunit missaanik aningaasaliinerup kingunerisassaata sukumiisumik misissorneqarnissaat aningaaseriviup pisortaanerata isumaqatigaa. Kisitsisillu pigineqalerpata suliniutigineqartoq pilersaarutigineqartutut ingerlanneqassanersoq aalajangiiffigisussaavaat. Der kan jo blive behov for at lave justeringer, hvis det viser sig at være vanskeligt at få økonomien til. Aningaasatigiummi ataqatigiitsitsinissaq ajornakusoortoq paasineqassagaluarpat naleqqussaasoqartariaqarsinnaavoq. Tulleriinnerini allanngulaartoqassanersoq imaluunniit allatigut pingaarnersiuisoqassanersoq misissueqqissaarnerup inernerata takutikkumaarpaa. Isumaqarpunga ingerlatseqatigiiffiup siunnersortaasalu sulinissaminnut piffissaqartinnissaa pingaaruteqartoq. Taamaaliornikkut politikkikkut aalajangiinissamut toqqammavissaq pitsaasuuniassammat. Frem til at kunne tage en god politisk beslutning. Kommune Kujalliup siorna 2017-imut naatsorsuutai malillugit kommuni 12,2 millionit koruuninik amigartooruteqarpoq. 2017-ip ingerlanerani ilassutitut aningaasaliissutit arlaqarput aammali Isumaginnittoqarfimmut atatillugu kukkusumik missingersuusiortoqarsimasoq paasineqarpoq, tamannalu naatsorsuutit inernerinut assut ajorseriaataasimalluni. Kommunalbestyrelsip ullumi ataatsimiinneranni kommunip 2017-imut naatsorsuutaasa inerneri pisortaqatigiinnit akuersissutigineqarnissaat inassutigineqarpoq, naammaginanngitsutullu aamma oqaatigineqarnissaat inassutigineqarluni. Ilulissani Hotel Arcticip pisortaata Erik Bjerregaardip ukioq manna soraarninngornissaanut atatillugu akunnittarfik nutaamik pisortassarsioreerluni Hotel Kangerlussuup maanna pisortaa Morten Nielsen Arctic Hotelimi pisortaalissaaq. Morten Nielsen toqqarneqarpoq kiffartuussinermik ingerlatsinermillu pitsanngorsaanermi angusimasai pillugit. Ilaatigut Hotel Kangerlussuup nutarterneqarnerani taamatullu nunani allani akunnittarfinni pisortaasarsimanermini ilisimasaqarluarnera pissutigalugit Hotel Arcticimi siulersuisuni siulittaasoq Uwe Nielsen tusagassiuutinut nalunaarummini ilaatigut taama allappoq. Taavalu qulequtarisarput saaginnariartigu. Naligiinnginneq, piitsuussuseq kiisalu piitsuussutsimut killiliussamik nunatsinni aalajangiussinissamut partiit tamarmik tapersiissasut uani nalunaarusiami piitsuussutsimullu innersuussutaavoq piitsuussutsimullu killiliinissaq politikkikkut taperserneqarluni. Siumut siunnersuut taperserpaat. Qujaannarpugut tassuunatigut takusinnaavissagatsigu qanoq piitsuussuseq annertutiginersoq nunarput ataatsimut isigalugu. Inuit Ataqatigiinniit piitsuussutsimut killiliussamik pilersitsisoqarnissaa aamma kissaatigineqarpoq. Piitsuussutsimut killilisut aammalu naligiinngissutsit inuiaqatigiinni annertussusaa ersarittumik suliniuteqarfigineqassappat pingaaruteqarluinnartutut ippoq uani inissisimavoq, taamatut piitsuussutsimut killilissamik uuttuuteqarnissaq. Partii Naleqqamiit aamma isumaqataapput nunatsinnilu piitsuussuseq ima nassuiarlugu. Inuit amerlassusaat akissarsiat qaffasissusaat. Taava nordisk velfærdsmodeli imannak isikkoqarpoq. Tassa imaappoq inuit amerlasoorparujorujussuit akunnattali akissarsiaqarput, ikittuararsuit pisuujupput, ikittuararsuillu piitsuullutik. Nunatsinni tassa taanna ila nunarsuarmi tamaliunuit maligassiuisuuvoq. Nunatsinni kisianni imannak isikkoqarami. Ila pissakittorparparujorujussuupput taavalu 250.000 tikillugu akissarsiallit taakkua tassa 75-80 procenteralugu. Nunatsinnilu piitsuussusermut killiliussamik uuttuuteqalernissaq pisariaqarsoraa. Nunatsinni pissakittut amerlasoorujorujussuupput, iliuuseqarfigissagutsigalu killiliisariaqarput oqarluta aajuna nunatsinni killissarititaat tassanngaanniillu suliaqarluta aallartinnissatsinnik aamma tunngavissaqarnerulissatussaassagatta. IA-meersup Aaja Chemnitz Larsenip nunatsinni piitsuussutsimut killiliisoqarnissaa pillugu 2015-imi siunnersuuteqarpoq. Siunnersuulli itigartinneqarpoq nassuiaammilli suliaqartoqassasoq akuerineqarluni. Nassuiaammi uani innersuussutigineqarpoq politikkikkut isumaqatigiinneq pisariaqartoq, taamaaliunngikkaanni nunatsinni piitsuussuseq imaaliallaannaq iliuuseqarfigiuminaasinnaammat. Siumut, IA kiisalu Partii Naleraq piitsuussutsimut killiliisoqarnissaanut tapersiipput. Demokraatilli nangaassuteqarput. Apeqqusartorujussuuarput sumut atorneqarniarpa, qanoq iluaqutaaniarpa, tapiissutinik suli annerusunik pilersitsiinnarniarnersoq. Taakkua assut isumakuluutigivagut. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Sara Olsvig sammisaq pillugu ualeq manna apersorpara, aperalugulu piitsuussutsimut killiliussaqalernissaq naalakkersuinikkut piviusunngortinniarlugu alloriarneq siulleq suussanersoq. Taannalu ima akivoq. Tassa massakkut nassuiaasiorpugut piitsuussuseq naligiinnginnerlu aammalu piitsuussutsip killilerneqarsinnaaneranut periarfissanik imalimmik. Taannalu Inatsisartunut tunniuteqqammerpoq. Tassanilu periarfissat erseqqimmata tassalu killiliissagutta sakkussatsialaasoq, assut iluarisimaarpara amerlanerussuteqartut taamatut isumaqarsimappata. Taamatut killiliussaqalernissaq, killiliineq sutigut iluaqusiisinnaava? Tassa nunatsinni uuttuutissatsialaavoq oqarsinnaanngorluta assersuutigalugu pisortanit ikiorsiissutit sumut inississavagut, inuit pineqartut piitsuussutsip iluani inooqqunagit, assersuutigalugu utoqqalinersiat tassani eqqartorneqarsinnaapput, siusinaartumik pensionisiat, meeqqanut tapit imaluunniit ineqarnermut tapit. Tassanilu uuttuutissaqarnissaq nunatsinni naleqquteqqissaartumik pisariaqarpoq, taamaammallu politikkikkut eqqartugassaraarput killiliissagutta sumorpiaq inississinnaavarput, attanneqarsinnaasumillu aamma aalajangiisariaqassalluta. Illimmi naalakkersuinikkut tamanna qanoq atorsinnaaviuk taamatut killiliussaqalernissaq? Tassa massakkut nalunngilarput nunatsinni oqallisaangaatsiarput inuit atugaat aamma eqqartortarparput, meeqqat oqaaseqartartut oqartarpoq, meeraqarpoq piitsuussutip iluani inuusut. Kisianni uuttuutissaaleqivugut, nalilersuiniarnitsinni kisitsisissaaleqivugut. Taamaammat massakkut una nassuiaat tunngavigalugu ingerlariaqqinnissamut periarfissaqarluarpugut, aammalu killiliinissamut alloriaqqinnissamut aamma sakkussaqalerluta. Taama killilersuinissaq tapiissutsinik amerlanernik tunioraanermik kinguneqaannassasoq Demokraatini assut imaat, tassami ernumassutigineqarpoq. Taakku ernumassutissaqarpaat? Tassami nalilersorneqartariaqarpoq nunatsinni atukkat qanoq ittut pisortanit piviusunngortinniarneqarpat. Inuillu atugaat qiviarutsigit, inuit tamarmik naleqassutsimikkut aamma peqqissumik nuannersumillu inuuneqarnissaa angussagutsigu. Taava aamma soorunami piitsuussutsip iluani inuuneqartitsinata atugassaqartitsisariaqarpugut. Tassanilu soorunami naligiinnginnerup akiorniarnera Naalakkersuisuni anguniagaraarput qiviartariaqarpagullu pisortanit ikiorsiissutit kikkunnut iluaqutaanerujutsikkumallutigit inissiissanerluta. Taannalu anguniarlugu uani nassuiaasiorsimaneq una sakkussatsialaavoq, isumaqarpungalu politikkikkut eqqartuineq massakkut ingerlasariaqartoq, qanorpiaq nunatsinni atugaqartitsiniartugut aamma akissaatikinnerpaanut inoqatitsinnut. Sibiriamiit anori nillertup Europamut ingerlaarnerani sumiiffit ilaanni 30 tikillugit issippoq. Inuillu 42 tallimanngormalli qiullutik toqusimasut franskit nutaarsiassaqartitsiviit AFP allappoq. Frankrigimi qiullutik toqusimasut sisamaapput. Angerlarsimaffeqanngitsullu atugarliorput. Because it's very, very cold. Qiianartorujussuuvoq. Yeah, we put fire there and some, Ikani ikumaartitsivugut. Maani akunneq ataaseq kissassimaariarluta sinissaagatta tupitsinukartarpugut. Polenimi inuit qiullutik toqusut amerlanerpaapput 18-it toqummata. Tamassuma saniatigut Tjekkiami, Litauenimi, Sloveniami, Italiami, Rumæniami, Serbiamilu inuit qiullutik toqusimasut nutaarsiassaqartitsivik allappoq. Angerlarsimaffeqanngitsulli kisimik eqqugaanngillat. Europami sumiiffinni arlalinni appisimanera pillugu atuarfiit aqqusernillu matuneqarput. Europallu ilarujussuani aamma timmisartut qimuttuitsullu aallartussaagaluit taamaatiinnarneqarput. Issinnersuaq sammiinnarallassavarput, tassa piffissami kingullermi isserujussuarnera imaatigut angallassiniarnermut kisimi eqquinngilaq. Erngup aqqutaata qerrunnera pissutaalluni Qaqortumi illut arlaqaqisut suliffeqarfiillu arlallit sapaatip akunnera imeqanngillat. Imeq kissartoq nillertorlu kuutsittariaannaq sungiusimallugu tamanna kipiluttunaqisoq eqqugaasup ilaata oqaluttuaraa. Qangatoorpunga. Imeq kissartoq kuutsittariaannaanngimmat Sofia Kielsen qangatut qalatsitseriarluni errorsivoq. Imermik ikkisseriarama qaqersaatleriarlugu suutaleriarlugu qangatut qalaappakka. Ila qalaanissaa sivikimmata suutalerineq eqqarluarnerissammata. Qangatoorpunga. Allatut ajornaq. Erngup kissartup nillertullu kuutsittariaannaasarnera sungiusimasaq maqaasineqarpoq. Uffarsinnaanngilagut ullumikkut. Taava ila uffarfimmi pillunga ippassaq Asatsilaarpunga. Tassa annermik immannguaq asatsilaarneq ila imermik sipaarluni. Kuusinnaanngimmata imaattoq. Taava aamma ukua piareersimatittarpakka køleskabimut ilillugit. Tassa taamatut piareersaareersimasarpunga allatut ajornartumik. Imeqannginnerisa nalaanni Nukissiorfinniit ikiorneqarlutik dunkinillu tunineqarlutik imertaaneqartarput. Kuutittariaannarmilli imeqannginnera sungiusimaneqarunnaarsimavoq. Ukiut taama amerlatigisut imatut itsinni atortoqarluni qerat ilaatserneqaaq. Piallallutik nunguttarput. Ila ativilluni ingammik imermik. Isserujussuarnerup pissutaalluni erngup aqqutai qerrummata illoqarfiup immikkoortuani uani Prinsesse Benediktes Vejimi illut arfinillit ataaniittullu suliffeqarfiit pingasut sisamanngormalli imeerussimapput. Det er lige her, sådan. Ajornartorsiut aaqqinniarlugu Nukissiorfiit sulisui ruujorilerusullu tallimanngormalli ulappupput. Hvad det skyldes, det er nok den ekstreme kulde, vi har haft her. Piffissami kingullermi sivisuumik aputeqanngeqqaariarluni isserujussuarsimanera pissutaavoq. Qerrussuutoqarsimavoq nunallu iluani qerrussuuneq annertunerulersimasoq kikkut tamarmik ilisimajunnarsivaat. Det skal jeg faktisk til at melde ind lige nu. Erngullu aqqutaasa pisoqalisimanerat pissutaalluni atortorissaarutit nutaaliaasut atorlugit tallimanngormalli ulapputtoqaraluartoq ingerlaannaq iluarsineqarsinnaasimanngilaq. Og selvom også, at vi bruger de bedste af de materialer, Naak atortorissaarutit pitsaanerpaat atoraluarlutigit naammattoortuarpagut erngup aqqutaat pineqartut ukiut 50-it missaannik pisoqaasussoqalersimanerat taamanikkummi ussissaariaaseq ullumikkutut pitsaassuseqartiginnginnami. Ullumilu ullup ingerlanerani ruujorit qerruteqqasut sumiissusersineqareeraluartut illullu ilaat imeqaqqilereeraluartut ruujorit aqqutaasa qerruteqqinnginnissaat Nukissiorfinniit qulakkeerniarneqarpoq. Vi gør, hvad vi kan. Sapinngisarput tamaat aaqqiissuteqarniarluta iliuuseqarniarsarivugut. Sofia Kielsenillumi imeeruteqqissanani neriuutigaa. Qulakkeerniarallarpara massakkut allamik imermik taarsissagaa. Soorlu erruiniarluni qeratanaqaaq. Tassa suuminerikasik ila. Ai, tassa taanna kiipiluttunarnerpaavoq. Neriuppunga imeqaqqilerumaartut tassa tamakkuupput Qanoruumi unnummut takutissinnaasagut tassuugu nunatsinni qanoq issitsigissanersoq Sikkersoq Rosing Carlsenimit saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.